Ouais, le club de Dieu, le démon dragon à 15 queues. C'est le club qui fait peur à tous les clubs qui vous font peur. On a d'abord Bellingham, Pedri, Gavi à chaque pied. Luka Modric, Ballon d'Or, baguette magique à la place des pieds. Kylian Mbappé dans la surface, panique totale des défenseurs. Aurélien Tchouameni au milieu, là c'est l'aspirateur. Federico Valverde, c'est le futur capitaine. Thibaut Courtois dans les goals, chewing-gum dans les mains, chewing-gum dans les mains, chewing-gum dans les mains, chewing-gum dans les mains, Thibaut Courtois, chewing-gum dans les mains, Kamavinga, Kamao, Vini Junior, Vinio, Kylian Mbappé, Mbappé, Jude Bellingham, Bellio, Aurélien Tchouameni, Valverde, Federico, Ada Gula, Gula, Goes, Rodrigo, à la Madrid, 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 mon petit, à la Madrid, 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 mon petit.